Chao Hotel. Beng Thomas Ground panga Chao Hotel chu. Lai hai kichon te. Chi amun ga het thei diu va chi hi. National Highway a kona hung kal to, Elite School maya hung khei to, DC Road. DC Road chu ahi in. Lang khu le IB. Langa khei to hi le DC Road, tena hospital road chu ahi. Chulai kon lai ta hi. Chi lai a kihong ahi te, achung dena khu. Chao Hotel. Chao Hotel chu lai kihong ta, cha hi kal ding. Ta kal to le. Lai ahi tai. Chao Hotel bol nu, Vahsi. Neh thei sem nu. Chi le manager nu. Nama nu ma tai. Anoi lang chu sana sa ahi in. Lai a hi kitchen. Hile, inu. Inu chu e. Chao ho chu. Chao ta. Hotel hi. Ana ma nu mi te, tong no jong smart thet thet tan. Amun jong hi. Alin alin, ong ge agu jeng e. Ahile, anung lang hi. Ka avel tivin. Lai chu. Hotel ana bolna highway panga. Hotel ana bol, Chao Hotel chu. Aphet u tai e. Aphet u ahi in. Aphet jeh uva hilanga hi kichon ahi tai. Hila Thomas Ground, National Highway, hichi le bank, SBI. SBI chu ahi in. Langa kona hung kal to ding chi DC Road lai ahi tai. Chu ahi in. Mun hin ama nom jeng tai e. Hile, amaho jong chao neh a hung uve hi. Lang khu hile IB Road, lang hile DC Road, to hospital. Langa kona khu. Elite School maya nung khei to ding DC Road na nung khei to le. Lai ta chu amaho jong chao neh a hung uve hi. Hotel han ma nom smart phet. Hui jong thing set. Anoi lang chu la sat to i to. Hile, neh thei jong tui mo leu leu jeng ahi tua hi. Hui jong thing set hi. Kangpokpi anoi lang jong kimu chai dih chet hi, nop dan dan hi. Chao neh a hung tauve amaho jong hi. Jani a chu kihong pan ahi bou ve o. Ahi jong le.